Mo vinn sekirite pou mo travay, pou mo fam, pou mo zanfan, pou lafami, tousa. Pa mo tousel ki fer dan travay laba, mo pa kone ki pe pase lakaz isi, e isi, lakaz isi, pa kone ki pe pase dan travay laba, se tou. Mo pe fer atansion, dimoun bat mwa. Ki dimoun pou bat? Me mo pa kone dan ler travay, aswar, sirtou mo travay lanwit. Wi. Pa kone sa ler ki kapav arive. Se pou bizin sekirite pou mwa, pou mo zanfan, e pou mo madam, pou tou lafami. Me ou pe soupsonn kikenn ki kapav vini, vinn bat ou an partikilie? Non, mo pa kone lespri dimoun, mo pa kone. Wi. Se zafer ki pa kone dan ou latet. Lespri dimoun pa kone, pa kone so lespri kouma ete. Ou konpran la? Eski depi ou'nn vinn de lavan, ou'nn gagn kik problem? Non, zame, pa gagn. Wi, me enn fwa ti telefonn mwa gramatin, ti ena enn misie, Kazenn, inspekter polis, dimann mwa ki fwa Bernard vinn fer enn vizit. Mo dir li, wi, fek pe koz ek mwa la, li gagn demi-er tan, ek sa vann polisie pe pas kot lakaz, gagn demi-er tan. À la demande de mo klian, ki li bizin sekirite pou li kapav vinn temwagne, parski li pe per pou so sekirite, li a konfirm sa a lapres. Dayer, nou finn ekrir enn let, dapre so instriksion, o komiser de polis. Mo'nn avoy enn kopi o biro di Premie Minis yer e enn kopi a enn parlmanter ki Deputy Whip, pou ki zot okouran ki mo finn fer enn demann ofisiel de lapar de mo klian pou demann proteksion polisier pou kapav asir so sekirite. Gagn problem lapolis, zame li'nn gagn problem ek personn, se lapremier fwa. Wi, li per pou so sekirite. Li pa pe dormi, li pa pe manz kouma bizin. Normalman, si enn gouvernman li trouve pe bizin sekirite pou sa dimoun la, li pe per pou so sekirite. Antan ki enn sitwayin, li pa ti ena enn sertenn fason, li pa ti ena pou li fer sa. Me antan ki enn imin, li fer li. Aster, se a zot de fer zot travay, si zot anvi konn laverite lor la, donn li so proteksion pou zot. Li ena enn fami li osi. Zame ena de lanket pou zot. Se enn sel lanket, se enn fos news. Mo pa kone pou ki rezon li lapres, li zournalis, zot pe fer sa. Mo pe redir, si pa ti ena sa, nou pa ti pou dir inn ena sa. Enn sel lanket ki papa finn done, akonpagne de Met Pirou, ki toultan li ti la. Pena de trwa lanket, pena nanye. Le 10, nou ti al fer enn afidavit e le 13, li finn al donn so lanket. Samem tou. Seki nou konpran de CI Coquille, se ki le defin, li'nn et amene dan plizier stasion, donk nou anvi sa bann dokiman la ki kapav determine si li ti, an verite, li ti atenn sa bann stasion la. Pa ti ena lantre exakteman, me nou anvi konstate de vizu par noumem. Kouma sa arive ki Diary Book 2012 vinn lakour? Ki manier zot pe explik mwa sa? Zot aret mo garson an 2015, Diary 2012 ki vinn lakour? Kouma sa? Kot lalwa ete, kot lazistis ete, get dan mo ledo ki mo bizin mwa. Ki mo bizin, sa ki mo bizin mwa. Diary la ki met an 2012. Mo ti a kontan Premie Minis pran sanksion kont sa. Mo pa kont Premie Minis, mo pa kont personn. Antan ki mo koumansman, mo zafer ki mo koumanse, mo dir nou enn Morisien, nou enn Morisienn, non kriminal, non violans, lazistis ki mo bizin. Ok, mersi.